Nenda kwosa mwanya nĩ kana nasye pole kwa familia na jamii ya brother James Malombe, ũla wĩthĩĩtwe esĩte kwa mavinda asa ta Mũsũngũ Kyũmbe. Mũsũngũ Kyũmbe nĩwĩthĩĩtwe e mwanahabari wĩ nguma mũno mũno ngalĩkonĩ sya Ũkamba w'onthe. Na nĩsĩ nĩwambĩĩe ũtangaasi wake ta e Syokimau, amwe vo Kathiani, na ĩndĩ asyoka aisotũtia nasya nethĩwa ngalĩkonĩ sya Mbaitũ. Kwoou nenda kwasya poleni sana. Mũsũngũ Kyũmbe, ala mamwĩsĩ, anaĩ mwanake mũthangaau, mũthangaau vyũ wĩanĩ wake. O na kau aĩ na disability ya albino, ĩla yatumisye we mwene nĩ kana ethĩwe nĩwa overcome problem ĩsu, asya vandũ va kũmwona ta wĩna albino, ta wĩna challenge, lakini we nĩ Mũsũngũ Kyũmbe na eetĩkĩla hali yake. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ nĩsĩ na vinya mũno kwa family yake, nenda kwasya kwa niaba ya Wiper Democratic Movement, na ithyonthe ala manaĩsĩ Mũsũngũ Kyũmbe, poleni sana, sana. Ngai amũnenge ũkiakisyo ũla we mwene ũtonya ũmũnenga. Asanteni.